ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយស្វាគមន៍មកកាន់ channel របស់នាងខ្ញុំចាថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើជ្រក់ត្រសក់ជាមួយចេថៅដែលស្រួយឆ្ងាញ់ហើយជាពិសេសនេះគឺយ៉ាងញ៉ាំជាមួយបាយឆាឬមកក៏បាយស្រូបរបស់យើងណាចាគឺវិធីងាយចា Hello everyone and welcome to my channel. Today I'm going to show you how to make pickled cucumber with white radishes. I show you the easy way. The recipe is so easy and very simple to make, but the taste is very crunchy. គ្រឿងផ្សំរបស់យើងគឺយើងមាន our ingredients we have ឆៃថាវពណ៌ស white radish ត្រសក់ cucumbers carrot ខ្ញី gingers ក្រូចឆ្មា lime ខ្ទឹមស garlic ខ្ទឹមក្រហម shallot ហើយគ្រឿងទេសរបស់យើងគឺយើងមាន our dry ingredients we have ស្ករពណ៌ត្នោត brown sugar អំបិល salt ទឹកក្រូចឆ្មា lime juice ទឹកត្រី fish sauce if you don't like fish sauce you can always replace with salt បើយើងអត់ចូលចិត្តទឹកត្រីទេយើងអាចដាក់អំបិលក៏បានដែរចាចំពោះបន្លែរបស់យើងខ្ញុំបានចិតសបកវារួចរាល់ហើយណាចា For our vegetable I already peel the skin off you can see ចំពោះការ៉ុតខ្ញុំចង់ធ្វើឲ្យវាថាស្អាតចេញជាកាឡាខ្ញុំទៅប្រើកាបិតនេះឆូតវាចា I have to use this grater to make it pattern you see yeah the same we have to do with the radish the same yeah see for the cucumber I leave it as it is because it can make it colorful that's why I keep the skin okay ចំពោះត្រសក់ខ្ញុំអត់ចិត្តអីទេព្រោះវាពណ៌វាអញ្ចឹងយើងដាក់ទៅវាចេញពណ៌ឃើញទេចា good combination the color ចំពោះជ្រក់នេះខ្ញុំចង់បានន័យថាចិត្តចំណិតស្ដាងណាអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើកាបិតមុខពីរនេះចាយើងអាចប្រើប្រដាប់ឈូសក៏បាន it doesn't matter ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រើកាបិតមុខទី I have to use the two blade okay the knife like this or you can use the grater it's up to you but today I use this one យើងឃើញទេបងប្អូនឃើញស្ដើងណាចា you can see how thin it is yeah បន្ទាប់ពីយើងចិតក្រូចយើងហើយយើងចាប់ផ្ដើមចិតចថាយើងម្ដងចថាយើងគិតចិត the same ចា now we sliced our white radish is the same method you see how thin it is okay that's all you have to do okay with the radish បន្ទាប់មកយើងហាន់ត្រសក់យើង now let us cut the cucumber it depends on the length okay the length of the cucumber this is សងនឹងប្រវែងត្រសក់របស់យើងណាចាហើយនេះឯងចាវាសរសើរឲ្យប្រាប់ត្រសក់យើងស្រួលទេយើងកាត់ជាពីរណា you cut in half and then you chop in 3 pieces okay for the size of cucumber don't cut it too big okay that's it it's done ហាន់ខ្ញីយើងម្ដង now it's slice our ginger you can pick either young ginger or old ginger okay it's up to you ខ្ញីយើងចង់បានខ្ញីយើងចាស់តិចក៏បានខ្ញីយើងខ្ចីតិចក៏បានចាសំខាន់គឺយើងចាត់វាឲ្យស្ដើងokay the important thing is that you have to slice it thin ណា okay ពេលយើងញ៉ាំទៅវាអត់សូវហឹរថាដុំណា so when it mix together with the veggie it's not that hot okay yeah ចា very thin like that ចំពោះ garlic ចំពោះខ្ទឹមសបើយើងអាចប្រើកាបិតក៏បានដែរណាចាព្រោះវាទូចពិបាកកាន់
For our garlic, you can use the knife, okay? It doesn't matter. Okay, very thin like that. ចំពោះម្ទេសយើងចង់ដាក់ក្បាលមិនចង់ដាក់ក្បាលចា For chili it's optional យើងហាន់វាឲ្យស្ដើងដែរណាចា Yeah, chop it very thin as well. For me I put 3 chili, okay, 3 medium size one, okay. ដាក់3ចាចំពោះបន្លែយើងបានរៀបចំរួចហើយណាចា For our veggie we already sliced it, okay. ចំពោះចថារបស់យើងដំបូងឡើយយើងត្រូវដាក់អំបិលវាបន្តិចទៅច្បាច់វាទី1ធ្វើឲ្យវាស្រួយទី2ធ្វើឲ្យជាតិហាងចាកុំឲ្យវាហាងចា For our white radish, first of all we have to mix with some salt. One, to make the radish more crunchier. Second, to take out a bit of like tickle sort of flavor, okay. During the bite we are soft though, yeah, make sure that you mix it well. តបពីយើងឃើញថាវាយ៉ាងដូចជាវាសប់ហើយយើងអាចឈប់បានចា After a while you can see it's become a little bit very soggy, okay, and then you can keep it for about 10 minutes, okay. បន្ទាប់ពីយើងច្របាច់បានស្ទុះមកយើងឃើញមានចេញទឹកយើងប៉ែៗណាហើយយើងអាចទុកវា10 minutes ចាបន្ទាប់ពី10 minutes មកយើងអាចដាក់ការ៉ុតយើងចូលណាចាយើងច្របាច់វាឲ្យទន់ដែរ put the carrot in, mix it a little bit ដាក់ការ៉ុតចូលហើយយើងច្របាច់វាថែមបន្តិចទៅចាឲ្យវាចូលគ្នាបន្តិច When the carrot soft a little bit ពេលការ៉ុតនឹងវាទន់បន្តិច You can add some cucumber. យើងច្របល់ទៀតទៅ Yeah, you mix it again. បន្ទាប់ពីយើងច្របាច់មកឥឡូវវាយើងទន់ល្អណា Okay, after we mix well together, just put some water. Okay, we have go to wash it a little bit to get out of the salt out and the tickle flavor out. យើងលាងទឹកចេញទៅណាកុំឲ្យវាថាជាតិអំបិលហ្នឹងហើយនឹងជាតិហាងចេញចាយើងច្របាច់វាបន្តិចទៅចាខ្ញុំអញ្ចឹងចាហើយយើងដាក់នៅក្នុង calendar ហ្នឹងទៅណាចាដាក់ក្នុងកន្ត្រងទៅ You squeeze it like me and then you put in the calendar. Okay. បន្ទាប់ពីយើងច្របាច់វាចេញទឹកមក After we take the water out, ដាក់ខ្ញីចូល we put the ginger in and you mix it a bit យើងច្របាច់វាចូលតិចទៅហើយយើងចាប់ផ្ដើមដាក់ទឹកក្រូចឆ្មាយើងអីហ្នឹងណាចា You can put our lemon juice ដាក់ទឹកក្រូចឆ្មាចូលចាហើយដាក់ស្កររបស់យើងចូល It's brown sugar. And then we put the fish sauce. For vegetarian people and for those who don't like fish sauce, you can always substitute with salt, okay? But this time I put fish sauce. Okay, after that you can mix a bit. For the flavor, you can taste, okay, after you mix well. You add fruit na trong cối chả. Hai bên you bạch khlang tế. When you mix, you don't have to squeeze it hard, okay? Just mix it. After that, you put shallot, tôm cà hóm, chả. Người tôi chỉ nhá. Yeah, very delicious. បន្ទាប់ពីយើងភ្លក់ទៅយើងថាឆ្ងាញ់ហើយល្មមហើយ After you taste it and when it's ready, at the end you just add some salt, garlic, okay, put the garlic in, and the chili, okay. Chili is optional.
Okay, you can put it if you don't like it. You don't have to put it. Okay, for me, I put 3 chili today. Yeah, not just make it taste nice, but also make the texture of the pickle. Okay, you can see it looks really nice. Okay, you just make a little bit. That's it. Okay, that's done. Now it's ready to serve. ចំពោះជ្រក់ចថានិងសសក់របស់យើងបានធ្វើរួចរាល់ហើយចាមើលទៅគួរឲ្យចង់ញ៉ាំមែនតើភ្លក់រួចហើយចាគឺថាឆ្ងាញ់មែនតើចាហើយស្រួយទៀតចាយើងអាចដាក់ទូទឹកកកបានណាចាហើយញ៉ាំឥឡូវភ្លាមក៏បានដែរចំពោះរូបមន្តហ្នឹងស្រួលមែនតើណាសង្ឃឹមថាបងប្អូនធ្វើញ៉ាំទាំងអស់គ្នាចាហើយបើមានការងឿងឆ្ងល់អីបងប្អូនអាចសរសេរនៅក្នុង YouTube channel របស់នាងខ្ញុំណានាងខ្ញុំនឹងឆ្លើយទៅជូនបងប្អូនវិញហើយបើបងប្អូនចូលចិត្តវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំសូមកុំភ្លេចចូលទៅក្នុង YouTube របស់នាងខ្ញុំជួយ Subscribe Share និង Like វីដេអូនាងខ្ញុំផងដែរដើម្បីឲ្យបងប្អូនដទៃទៀតដឹងពីរបៀបធ្វើជ្រក់សម្រាប់ញ៉ាំជាមួយបាយស្រូបរបស់យើងឬក៏ញ៉ាំជាមួយសាច់ឬក៏ត្រីដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ហើយស្រួយចាហើយអរគុណបងប្អូនដែរដែលបានតាមដានវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំហើយសង្ឃឹមថាខ្ញុំនឹងជួបបងប្អូនម្ដងទៀតតាមរយៈវីដេអូក្រោយចាសូមអរគុណសូមជម្រាបលា For our radish and cucumber pickle it's already made and it tastes very crunchy and tasty. This is a very simple recipe and it's easy to make. I hope that you will make it and enjoy it together. And if you like my video, don't forget to go into my YouTube channel. Help me to subscribe, share and like my video so that your friends and family know about the recipe and so that we can enjoy together. And if you have any question, please go to my YouTube channel and you can write the comment over there. Okay, and thank you for your support so far, and I hope to see you again in my next video. Thank you so much everyone. Bye bye for now. See ya. Bye.